Khulumbaikha takhuk tei bukhukno. Tini haino hai norokni Deepak Entertainment YouTube channel takhuk tei bukhuk. Tini takhuk tei bukhuk sara Bharat hakotor kendro o jotono voting wngbaikha. Panch choron, choi choron, sat choron twikhai wngbaikha vote. Joto jagano vote wngwi tongbaikha. Haikhe tabuk srai srai kheno saimansak tongkha. Kendro o taklai 2024 ni Lok Sabha o sabo sorkar wngwi tong. Abono chwng saimanani bagwi tini chwng nailainai exit poll. Takhuk tei bukhuk norok jaya kari nai tongdi. Tei o video no like, subscribe tei bell icon no kisa click khaidi takhuk tei bukhuk. Tei hamjakma obo hai khe ri tongdi. Takhuk tei bukhuk norokni bagwi kaham khai bujinani chaitokdi. Taklai bo state o bwswk jora twi seat manwi tong. Tei emne to norok saimano, 10 bosor ni upore kunu sorkar chai maya. Haiphano ang je video tini srammani, takhuk tei bukhuk kwbangma media channel rokni hoite collect khaikha. Collect khaimani pore no ani o video ground report ni hoite sok paimani, news channel kotor kotor rokni hoite no collect khaimani. Bo state o bwswk jora twi party rok mane seat kwbang twlangwi tongkha, chwng abo no tini nailainai tei bujilainai. Phaidi chwng haikhe prothom suru khailainai. State kotor ba Uttar Pradesh ni simi thanglaiano. Takhuk tei bukhuk Uttar Pradesh o jotto ni sai seat kwbang. A jagani jotto total tongo Lok Sabha seat 80 ta seat tongo, 80. 80 ni bisingo a jaga o sabo bwswk jora twi man tongkha hwnkhe BJP a jaga o seat kwbang no manjak, 42 ta seat manjak taklai, agi teibo kwbang tlang tongo. Je khwnamani, je saimamani media channel ni bisingtwi je Uttar Pradesh o seat kwbang mannai borok no sorkar sramo hinwi. Haikhe taklai Congress rokno bo nukha, 38 ta seat tlang tongmani takhuk tei bukhuk norok nukphaikha na, BJP 42 ta, 38 ta Congress competition choli tongo. Haino hai phaidi thangpinai chwng kaisa Maharashtra o, Maharashtra o seat tongo total 48 seat, takhuk tei bukhuk 48 seat ni bisingo a jaga BJP jottoni aboni sorkar rok mankha 16 ta, tei Congress rok mankha 30 ta, tei others mankha duita, oino khata o thangjak duita takhuk tei bukhuk. O phaidi chwng second part o thanglaino, West Bengal. West Bengal o norok saimanna takhuk tei bukhuk. West Bengal Mamata Banerjee saichung taklai lorikha, saichung lori phano bo India Alliance no thangnai. Tei a jaga norok saimano total 42 ta seat tongo West Bengal o. 42 seat ni bisingo BJP manwi tongo atta, tei Congress a jaga o ekta se, a jaga oino no party tongo, 33 ta tlangwi tongo. Phaidi haino hai thangpinai chwng, tei kaisa Bihar ni seat thangano, takhuk tei bukhuk Bihar o total seat tongo, Lok Sabha seat tongo 40 ta, BJP rok manwi tongo 15 ta, tei Congress rok India Gathbandhan tlangwi tongo 24, tei oino khata o ekta. Norok saimano a jagani je tabuk ni Chief Minister Nitish Kumar bo kunu guarantee kwrwi BJP bai hapang khai tongphano bo India Alliance o phaimano. Obo hai koktwma. Haikhe phaidi chwng tei kaisa thanglaino Tamil Nadu o. Tamil Nadu Lok Sabha seat total tongo 39. Takhuk tei bukhuk a 39 ni bisingo a jaga o Tamil Nadu o BJP rok 0 0, kaisa seat phan maya. Congress rok mano Tamil Nadu o 38 ta seat. Tei oino khata o thango ekta. Phaidi haino hai thangpinai chwng Madhya Pradesh o. Madhya Pradesh o Lok Sabha seat total tongo 29. 29 ni bisingo BJP manwi tongo 16, tei Congress manwi tongo 13, tei oino khata 0 0. Bwskango thanglainai takhuk tei bukhuk. Phaidi chwng haino hai naiphinai Karnataka. Karnataka o takhuk tei bukhuk Lok Sabha seat tongo 28. 28 ni bisingo a jaga BJP manwi tongo 14, tei Congress bo manwi tongo 14. Borok soman soman a jaga o tlangwi tongo Karnataka o. Soman soman nukha Karnataka o takhuk tei bukhuk. Phaidi haino haino chwng thangpinai Gujarat o. Gujarat norok saimano a jaga to BJP khati. Amit Shah bai Modi Shah ni state. A jaga o chwng nai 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 total Lok Sabha seat tongo Gujarat o 26. Haikhe Congress a jaga o tophano kom himya phano atta seat chwng nuhuri tongo takhuk tei bukhuk. Chwng a jaga Congress rokno atta tlangmani nuhuri tongo. Phaidi haino hai thangpi bunai Rajasthan o takhuk tei bukhuk total aro Lok Sabha seat tongo Rajasthan o 25. 25 ni bisingo a jaga o BJP tlangwi tongo 15. Lai khe agi kwbangma tlang tongmani seat to komikha Rajasthan o. Congress tlangwi tongo a jaga 1 0, niki 10 ta. Tei oino khata o 0 0 kho Rajasthan ni Lok Sabha seat. Haikhe phaidi takhuk tei bukhuk chwng haino hai nailai phinai. Tei kaisa state Andhra Pradesh. Total Lok Sabha seat tongo 25. A jaga o BJP ni khati, BJP tlangwi tongo atta, haikhe Congress tlangwi tongo duita, haikhe tei jotono a jaga ni onno party rok tlangwi tongo, onno mane aroni independent bwsanai rok 15 ta tlangwi tongo. Haikhe takhuk tei bukhuk teibo phaidi chwng nailai phinai Kerala o. Kerala o total tongo 20 ta seat Lok Sabha. A jaga o kaisa seat phano maya BJP rok. 20 ni bising 20 no India Gathbandhan rok tlangwi tongo 20 seat. Hwnkhe kaisa phano maliya aro oino party rok bo maya kunu maya sudu India Alliance rok tlangwi tongo 20 ta seat, BJP rok a jaga o khali belai kheno, BJP rok no kaisa phano seat riliya. Kerala ni. Phaidi haino hai chwng nailai phinai Odisha, norok saimano tabuk tei buksong Odisha o bo BJP ni agi seat kwbangma no manwi tongo. Odisha Lok Sabha seat tongo 21 ta. Tabuk tei buksong taklai BJP a jaga o langwi tongo duita. Haikhe Congress India Alliance tlangwi tongo atta. BJP ni sei motamuti kaham no tlangkha. Aroni local party rok tlangwi tongo 11 ta. A jaga bo BJP rok ni belai kheno seat kom nugwi tongkha, 21 ni se duita seat tlangwi tongo. Odisha ni khobor. Haikhe tabuk tei buksong chwng teibo nailainai phaidi Telangana. Telangana o norok nukha na total Lok Sabha seat tongo a jaga o 17, 17 ta Lok Sabha seat, total seat. A bisingo Telangana o tlangwi tongo BJP rok duita se seat, haikhe 13 ta seat no tlangwi tongo India Alliance Party Congress rok. Haikhe tei oino khata o duita. Tabuk tei buksong abo haikhe no phaidi chwng teibo thanglai phinai Jharkhand rajyo o. Jharkhand o total Lok Sabha seat tongo 14, 14 ta tongo. A jaga o taklai BJP rok 14 ta Lok Sabha seat ni bisingo BJP rok tinta, Congress sarkar rok tlangwi tongkha aro India Alliance Party noita, oino khata o thangkha duita. Haikhe tabuk tei buksong phaidi chwng ebo nailai phinai Assam rajyo o thangphinai tabuk tei buksong. Assam o total Lok Sabha seat tongo 14 ta. 14 ta Lok Sabha seat tongo, a jaga kwbangma BJP rok tlang tongmani taklai norok nuknai o 2024 ni Lok Sabha o borok atta tlangwi tongo, taklai bo kusu a jaga Assam o kwbang no manwi tongo. Tei tophano Congress rok tlangwi tongo charta makha, charta Lok Sabha seat, tei oino khata o thangnai duita Assam ni obo hwnkhe. Phaidi haino hai thangphinai Punjab o. Punjab state ni total Lok Sabha tongo 13, 13 ta seat tongo Punjab o. A jaga supra sap BJP kaisa phano maya 0-0, 13 ni seat ni bisingo Congress rok tlangwi tongo noita seat, India Alliance rok miliwi noita seat, tei oino khata o charta. Haikhe tabuk tei buksong phaidi chwng haino hai thangphinai Chhattisgarh. Chhattisgarh norok saimanna taklai aro BJP rokni sorkar chalogwi tongo. Chhattisgarh Lok Sabha seat tongo total 11 ta, 11. Haikhe a jaga o BJP rok tlangwi tongo soita seat, tei India Alliance Congress yani ki borok tlangwi tongo pasta. Tei oino khata 0-0. Tabuk tei buksong norok obo hai kheno nugwi tongna, taklaini belai kheno jaga phano BJP rokni seat komijak nuhuri tongo tabuk tei buksong. Phaidi haino hai thangphinai Haryana o 10 ta seat tongo, total Haryana ni 10 ta seat, Haryana state o. A jaga 10 ta ni bising 10 ta no tlangwi tongmani agi 2019 rogo. Tei buksong taklai BJP rok a jaga o 10 ta ni bisingo duita si nuhuro, taklaini Lok Sabha o 2024 o duita seat si mano. Aro India Alliance rok soita seat tei duita oino khata o tlangwi tongo tabuk tei buksong. Phaidi haino hai thangphinai Uttarakhand state o tabuk tei buksong. Uttarakhand mani a jaga o total tongo pasta seat. Pasta seat ni bisingo norok nugwi tongna tabuk tei buksong. Pasta seat ni bisingo Uttarakhand ni BJP aro charta tlangwi tongo tei Congress rok ekta seat. Tabuk tei buksong. A jaga o obo hai khai Uttarakhand ni je tabuk ni seat. Haikhe tabuk tei buksong phaidi chwng haino hai thangphinai Himachal o. Himachal state o total Lok Sabha seat tongo charta. A jaga o Himachal o India Alliance duita, BJP duita, borok bagwi nalaikha doro doro khaiwi. Haikhe phaidi haino hai Goa o thangphinai tabuk tei buksong. Goa o Lok Sabha seat tongo duita total. Goa state ni Lok Sabha seat a jaga o BJP ekta, India Alliance ekta bagwi nalaikha. Thangnai 2019 o bo borok ekta ekta, taklai bo ekta ekta no nuhuri tongo tabuk tei buksong. Tei oino khata 0-0. Phaidi haino hai thangphinai chwng Meghalaya. Meghalaya tabuk tei buksong norok nugwi tongna. Meghalaya bo duita seat tongo, aro bo duita o bisingo BJP kaisa, Congress kaita, jono kaisa aroni local party bai miliwi borok kaisa seat manwi tongphikha. Haikhe haino hai phaidi Arunachal o thangphino tabuk tei buksong. Arunachal o nukkhana tabuk tei buksong. Total seat tongo duita, Lok Sabha seat, ar Arunachal ni seat bo obo haino BJP ekta, Congress party ekta. Borok obo haikhe jono kaisa. Phaidi haino hai chini Tripura ni nailai phino tabuk tei buksong. Chini Tripura o khai norok saimana duita seat, West bai East, Purbo Assam yani ki Poschim Assam duita seat no tongo. Tripura o duita seat no taklai BJP a jaga khai tlangwi tongo, tamo khai a jaga taklai Tipra Motha alliance wngmani bagwi duita seat no BJP tlangwi tongo. Haikhe tabuk tei buksong phaidi chwng haino hai naiphinai Manipur state o, Manipur state o bo haino hai duita seat, Lok Sabha duita seat ni bisingo a jaga khai BJP ni kaisa phano maya, a jaga India Alliance rok dunota seat no tlangwi tongo, oino khata o 0-0. Haikhe tabuk tei buksong phaidi chwng Mizoram o naiphinai, Mizoram o total Lok Sabha seat a jaga khai kaisa no ekta. Hwnkhe a ekta ni bisingo kaisa no maya, aroni local party rok tlangwi tongo oino khata o. Congress bo maya, India Alliance bo maya, tabuk tei buksong obo hai. Haikhe phaidi chwng tei kaisa naiphinai Sikkim. Sikkim o bo saimanna norok state, Aroni Lok Sabha seat bo kaisa no, hwnkhe a kaisa seat no bo a jaga bo kebo maya, BJP bo maya, Congress bo maya, aro bo aroni local party borok kaisa seat tlangwi tongo. Haikhe tabuk tei buksong norok nugwi tongna, obo haikhe no chwng teibo thangphinai Nagaland o, Nagaland o bo kaisa no seat, aroni Lok Sabha seat kaisa se Nagaland o, a jagani seat BJP, agi bo BJP no tlango, taklai bo BJP no nuri tongo, Congress 00, oino khata o 00. Haikhe tabuk tei buksong phaidi chwng thangphinai tabuk khai Delhi state o. Delhi o taklai total tongo Lok Sabha seat seven ta, khe satta. Satta ni bisingo a jaga BJP rok tlangwi tongo chaita Delhi o, tei India Alliance rok tlangwi tongo tinta. Tei bosong chwng obo haikhe no thangphinai phaidi Jammu and Kashmir, norok sai manna aro total tongo pasta Lok Sabha seat. Jammu Kashmir o pasta Lok Sabha seat ni bisingo BJP duita tei Congress tinta. Oino khata o 00. Chwng obo haikhe no sai mankha tabuk tei buksong. Phaidi chwng hai phano tei kaisa state tongo kwtal Kendrapara, abo Kendra Pradesh hinwi rijak tabuk tei buksong. Aro total Lok Sabha seat tongo soita, six. A bisingo norok nukha na BJP tlangwi tongo chaita tei Congress tlangwi tongo tinta. Haikhe tinini norok sai mankha na exit poll joto state ni je vote ni onujayi obo kwbangma news channel ni hoite no ang collect khaiwi mo video swlammani. Haikhe norok bahai wngjak video no comment khaiwi norok sabo sorkar o bwswk jora twi tlangwi tong, o exit poll rok bwswk jora twi norok ni bagwi nangjak, norok comment ni bisingwi jano khorwi mano. Haikhe tinini bagwi aswkno khulumbaikha.